Senin sore 11 Mei 2020, angin kencang disertai hujan menerjang Dusun Rantau Panjang, Kecamatan Rantau Panjang, Kabupaten Bungo, yang mengakibatkan beberapa rumah rusak, mulai dari atap yang berterbangan hingga beberapa bagian rumah lepas. Pasca kejadian, selain warga, TNI Polri juga turun langsung membantu dan membersihkan sisa puing material akibat angin kencang, serta membantu untuk memperbaiki bangunan kembali. Dari data Datuk Rio Dusun Rantau Pandan Akbar Anil Pane mengatakan angin kencang yang terjadi Senin sore merusak 11 bangunan dengan rincian 8 rumah warga dan 3 ruko. Jadi sekitar pukul 4 sore kemarin itu anginnya itu sekali lewat, itu merobohkan rumah sekitar 13, ruko 3, itu 9 rumah. Korban angin kencang Farida mengatakan saat kejadian dirinya sedang berada di rumah menunggu waktu berbuka puasa. Namun tiba-tiba datang angin kencang disertai hujan mengangkat atap rumahnya. Dirinya mengaku terpaksa tidur di bagian dapur rumah yang atapnya tidak lepas agar terhindar dari hujan. Dan itu sampai angin ya. Berapa kencang sampai? Kencang. Atau kami angkat kalau. Jando nih. Kerusakannya kayak mana? Parah apa gimana? Parah. Arif Rizal, Jambi TV.